Sima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Poyamba ndipeleke moni ku msonkhano wonse. Ndidziwa kuti monga msonkhano wathu mmene udakonzedwera pamene dzulo unayamba kufikira na lero, choncho ndidziwa kuti pano pabwera aphunzitsi ochuluka amene iwo aphunzitsa zambiri. Choncho mu nthawi ino yakumadzulo ndapatsidwako mpata ochepa umene ndite ndipitirizepo kuphunzitsa makamaka pa phunziro lakuti ubatizo. Nchifukwa chani pabwera phunziroli? Tidziwa kuti abale okondedwa, madera ochuluka pamene tikupembedza tamvapo monga mmene anaphunzitsirapo mu nthawi ija anali kuphunzitsa nkhaniso imene imakhudzabe za ubatizo. Choncho pali vuto limene lilipo lakuti madera ochuluka ngakhale fenso pamodzi mpingo wa Khristu kumapezeka kuti monga mujeso amayankha mafunso aja, amanena kuti pali ena amene amanena kuti sikoyenera kuti timfunsenso mafunso, wati amatanthauza kuti pamene tikaona pamenepa ndiye kuti izo zingobwera ngati monga mmene alili maganizo. Koma tikawerenga m'buku lopatulika tatiye tioneni mu Yohane chapter 3 verse yake ya namba 4. Pamenepa tifuna tionepo mmene adaphunzitsira anzathunso kuti kodi chidachitika nchiyani, kodi amaphunzirayi anali asanabadwe. Ndiye kuti imvani kuti kubadwaku kumakhala magawo awiri: palubadwa monga mwathupi, ndiye kuti palubadwa kwa mzimu. Ndiye kuti ubadwa kwa mzimuko kumasonyeza kuti munthuyo tsopano ni wamkulu. Choncho tatiye tione kuti kodi nkhaniyo alankhula bwanji mu verse number 4. Pa verse yake number 4. Nikodemo ananena kwa iye, chabwino, munthu akhoza bwanji kubadwa atakalamba? Apa ndiye kuti tsopano tanguyidwireko motero nkhani. Ndiye kuti pamene Yesu Khristu anali ku dziko namaphunzitsa, ndiye kuti idafika nthawi pamene mkuluyu ananyamuka na ukafika kwa ophunzirawo na anena kuti mphunzitsi, ineyo ndikuoneka ngati kuti sindimvetsa bwino. Kodi munthu akhoza kubadwa mwatsopano motani? Kodi akhoza kubwereranso mimba ya mayi wake ndi kubadwanso? N'chifukwa chake pafunika timve bwinobwino mmene adakambirana nkhaniyi, chifukwa tikutenga gawo lakuti pamene munthu afuna abatizidwe ndiye kuti poyambirira amve mawu muja watiwuzira mukani phunzitsani kwa anthu a mitundu yonse. Ndiye kuti tsopano uyu ni mmodzi amene anafuna kudziwa amene angabadwire mwatsopano. Choncho pitirizani. Ndi mkati mwa mawu ndingobwereza koma. Okay. Nikodemo ananena kwa iye, munthu akhoza bwanji kubadwa atakalamba? Kodi akhoza kulowanso mimba ya mache ndi kubadwa? Verse 5. Yeah. Yesu anayankha, indetu indetu ndinena ndi iwe, ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi mzimu sakhoza kulowa ufumu wa Mulungu. Verse 6. Apo ndiye kuti tsopano aluyankhana monga mwafunsoli, komanso monga mmene maganizo alili wonena kuti pafunika kuti azangodutsa osafunsidwa. Choncho yankho lati izi ndikutsindika maonena kuti indetu indetu, ndiye kuti ndikutsindika kunena kuti pamene munthu sizingatheke kulowa ufumu wa Mulungu ngati iyeyo sabadwa mwatsopano. Ndiye kuti kubadwa kwatsopanoku kutanthauza kubatizidwa, sikubadwa monga mmene anthu amaganizira monga mwathupi. Apa akutanthauza kubadwa kwatsopano. Ndiye kuti kubadwa kwake chikutanthauza kuti chobadwa mthupi chimakhala thupi, chobadwa mu mzimu chimakhalanso uzimu. N'chifukwa chake apapa amene akubadwayo ndiye kuti tsopano ni wamkulu monga mmene taoneramu kuti iye anali okalamba. Kodi zingatheka kubweranso mimba ya mayi wake? Yankho lati ayi. Koma apa tsopano akubadwa monga mwa mzimu. Ndiye kuti tichoke pa maganizo akuti
ndiye kuti munthu ayenekera kungodutsa osafunsidwa, ayenekera kufunsidwa monga muchesi timaonera pa Roma chapter 10 verse number 9 imene imatifotokozeranso mmene munthu angavomerezere. Ndiye kuti mawuwa alukatsindika kuti amene afuna kubatizidwayo ndi munthu wamkulu amene iyeyo ayenekera kuvomereza. Izi zikatithandiziranso monga amene amachitira anzathu pomakhulupirira kuti ubatizo akhoza kubatizapo ngakhale mwana wocheperapo. Koma tikaona m'buku lopatulika ndiye kuti amene akufuna kuvomereza ndiye kaya amene akudziwa choyipa ndi chabwino. Koma ngati sakuzindikira ngakhale atabatizidwa ndiye kuti munthu uja pamene akukhala sakhala ndi maganizo wozindikira mmene adabatizidwira. Azanga muchitira umboni pamene timayenda kumaphunzitsa madera ochuluka. Ndiye kuti mukapeza kuti ena akuti ine ndabatizidwa kalekale nthawi imene ndali ndi makolo anga. Koma tsopano nkhani imanena kuti chani? Pamene tiwerenga Aroma chapter 10 verse number 9. Ngati mwapeza tawerengani. Pa verse yake 9 akuti kuti ngati udzavomereza mkamwa mwako Yesu ndiye Ambuye ndi kukhulupirira mu mtima mwako kuti Mulungu anamuukitsa kwa akufa udzapulumuka. Ndiye kuti apa zikuoneka kuti alumufunsa maonena kuti ngati udzavomereza ndiye kuti zikuthandiza kuti ndiye kuti akufunsidwa. Ndiye kuti munthu uja amene afuna kubatizidwayo akhale wamkulu. Chifukwa chiyani? Chifukwa adziwa zimene afuna kuchita. Inu okondedwa ndidziwa kuti ochuluka pano muli ndi mwayi amene mwina mmagwirapo ntchito zosiyanasiyana, umafunsa kamba kampani kayo ndi wamwenye, kodi nkutheka ukalemba mwana amene sakufuna? Pamakhala munthu wamkulu amene amakafika nafunsa ntchitoyo. Ndiye kuti tsopano amafunsa zoyenera kuchita. Koma pamene mwana akhoza kungofika ngakhale atamuwuza zoti achite, koma muone kuti sakwanitse. Chifukwa chani? Sangambozindikira zimene ali nkuchitazo. Verengani pa verse yake 10. Verse number 10. Pakuti ndi mtima munthu akhulupirira kutengapo chilungamo, ndi mkamwa avomereza kutengapo chipulumutso. Verse 11. Ndiye kuti zikuthandizira mmene munthuyo wavomerezera. Chifukwa ngati sangavomereze ndiye kuti mwayi wobatizidwa palibepo. Chifukwa chani? Sakuvomereza, koma iyeyo ndiye kuti sakudziwa chimene akuchita. Koma pamene munthu wakhulupirira wamva mawu, kenaka akuvomereza, kenaka akulapa, akatero abatizidwe. Ndiye kuti zonsezi zikuyimira kuti pamene wafunsidwa ayenekera ayankhe zimenezi. Choncho zikutithandizira kuti nthawi yobatizidwayi iyenekera kuchitika. Chifukwa chani? Ndiye kuti Yesu Khristuso naye adachitira umboni mmene adabatizidwira. Izi zikutithandiziranso mmene tingadziwire kuti pamene ifeyo okhulupirira tidabatizidwa timaonerapo chitsanzo cha amene Yesuyo adachitira. Motero kuti pamene tikukhala ophunzira wake tikutsatira zimene Yesuyo adachita. Choncho tionapo kuti Yesuyo kodi anabatizidwanso, ndipo kodi pamene amabatizidwapa anali asanabadwe. Matthew chapter 3 verse number 13. Matthew chapter 3 verse 13. 13. Pamenepo Yesu anachokera ku Galileya nadza ku Yorodano kwa Yohane. Ndiye kuti apa Yesu Khristu alufotokozeredwa mmene adayendera. Ntchito yobatizayi ndiye kuti inali ndi anthu amene anali kugwira kumabatiza. Choncho idafika nthawi yonena kuti Yesu Khristu pamene anali kukaonekera ku dziko lapansi adafuna kukwaniritsa. N'chifukwa chake tsopano Yesu Khristu abatizidwa, koma anayenda bwanji mu njira yake? Yambirasoni monga amene formula tinamalize mu verse yo 10. Pamenepo Yesu anachokera ku Galileya nadza ku Yorodano kwa Yohane kudzabatizidwa ndi iye. Verse 14. Chabwino. Koma Yohane anatiyamkanize nanena, ndiyenera ine kubatizidwa ndi inu, ndipo inu mukudza kwa ine kodi? Verse yake ya 15. 10. Koma Yesu anayankha nati kwa iye, balola tsopano, pakuti kuyenera ife kukwaniritsa chilungamo chonse motero. Pamenepo analola iye 16. Pamenepa taonapo mmene Yesu Khristu anabatizidwira. Ndiye kuti tulufika mu ndime yachiwiri imene abatizidwa bwanji. Ndiye kuti munthu poyambirira adziwe kuti
monga amene Yesu Khristu anali kukwaniritsa. Ndiye kuti adakafika kumene Yohane anali kubatiza. Anafika nafuna kuti iyeyo abatizidwe. Koma yankho lati, pamene Yohane anali kubatiza anali kuti sindingayenere ineyo kuti ndikubatizeni. Chifukwa chani? Tikudziwa kuti Yesu Khristu anali wosachimwapo. Ndipo mmene anali kukhala ku dziko lapansi ngakhale obatizawo amakhulupirira za Yesuyo. Koma tsopano yankho lati, pamenepa iwo alufuna kukwaniritsa chilungamo kuti tsopano tonse amene tikhulupirire tiyenera kubatizidwa. Ndiye kuti nkhani yati tiyenera kubatizidwa. Abatizidwa bwanji? Ndiye kuti tilione kuti maubatizowa ku dziko lapansi alipo ochuluka. Chifukwa pali ena amene iwo amangokhulupirira kuti mwina madziwo kungotenga nkuwaza kapenanso kungotenga kumpaka pamphumi. Koma pamene Baibulo lifuna tithandize kuti kodi tingabatizidwe bwanji, kodi ayenera kubatizidwa motani. Mu Yohane chapter 3 verse number 23. Pamenepa tionapo tsopano mmene munthu angabatizidwire kuti kodi ayenera kubatizidwa madzi otani, kodi ayenera kubatizidwa ndi mbale. Ndiye kuti tifuna kuti tione kuti amene angabatizidwe bwanji. Taonapo kuti Yesu Khristu ndiye kuti wabatizidwa ku madzi ambiri. Komanso ndiye kuti Yesuyo alukwaniritsa kuti wonse wokhulupirira achite chimene Yesuyo wakwaniritsa. Chifukwa Yesu sikuti anali wochimwayi, koma kukwaniritsa. Ndiye kuti ni lamulo limene yafuna achite. Zimenezi zikatithandizira kuti tiyenera kudziwa chifukwa chakuti anthuwa aluvomereza monga amene aphunzitsidwira. Werengani ngati mwapeza Yohane chapter 3 verse number 23. Pa verse ya 23. Ndipo Yohane anali nkubatiza mu Yanoni pafupi pa Salemu. Chabwino. Chifukwa panali madzi ambiri pamenepo. Ndiye kuti apo tapezapo yankho lakuti pamene Yesu Khristu anakafika kuti akabatizidwe, ndiye kuti Yohane anali kubatiza pa Ainoni pafupi pa Salemu. Chifukwa chani? Panali madzi ambiri pamenepo. Zikuthandizira kuti tuludziwitsana mmene munthuyo angabatizidwire, komanso tuthandizirako ena amene sakudziwa bwino. Chifukwa timadziwa kuti munthu pamene afuna abatizidwe ndiye kuti avomereze monga muja tinawerengera. Ndiye kuti tsopano avomereza ayenera anyamuke akabatizidwe ku madzi ambiri. Ndiye kuti madzi ambiriwo na amene amapezeka kumene kuli ochulukirapo. Ndiye kuti sitingatenge madzi amene tingakhale nawo m'mbale. Motero kuti muja imafikira nthawi pompano sitinamachilunyamukanso pita mmene kuli madzi ochulukayi, tinamangotenga kuwaza pompano namakakhala pasi. Koma amanyamuka nawo nkupita kumene kuli madzi ambiri. Motero kuti popeza sidakafikeko mwina pali pafupi mchina chake chimene akhoza chitchula ngati mmene sadachita nzathuwa kuti pafupi pachani kodi pa Salemu. Chifukwa panali madzi ambiri pamenepo. Ndiye kuti pamenepa taonapo kuti anthuwo abatizidwe bwanji. Abatizidwe chifukwa pali madzi ambiri pamenepo. Choncho izi zikutithandizira kuti mmenenso adabatizidwira ena zimene fe timakhulupirira. Tatiye tioneponso mbukwirira Machitidwe chapter 8 verse number 38. Pamenepa tionaponso za mmene munthu angabatizidwire kuti munthu wofuna kubatizidwayo mwina nkutheka pamene tikuphunzitsana zimakhala zonena kuti ambiri akamamva kuti munthu pamene wakhulupirira amayenekera kuti abatizidwe. Ndiye kuti tsopano pamakhala kudulirana masiku kapena kukozapo mmene munthu angabatizidwire kuti monga zakhaliramu inuyo popeza mwamva ndithu mawuwa, komabe tidzakhala ni msonkhano waukulu umene ndiwo mukabatizidwe. Motero kuti monga muja tinabwera muja pano monga tabwereramu kuti kakhala kuti pamene tichoka m'maderamu ndiye kuti awo adafuna kubatizidwa kuyambira nthawiyo tawasunga kuti akabatizidwe mu tsiku ili. Moti sikati chilukhalanso nthawi yomwe chilu chikasoma lichitanidwa ayi tinamangofikira kuti gulu lijalo liyeneka lipite. Komabe tiye tioneni kuti mudongosolo lokhazikika limene tifuna tione. Mchifukwa chani pamene munthu akubatizidwa mwa njira imeneyi. Werengani Machitidwe chapter 8 verse number 38. Pa verse ya 38. 38. Ndipo anamuwuza kuti ayimitse galeta. Ndipo anatsikira onse awiri ku madzi, Filipo ndi mdindoyo. Ndipo anamubatiza iye. Verse 39.
ndiye kuti apa taonapo kuti anzathu yawo amene anali nkuyenda na amaphunzitsa muja timanenera muja mukaniphunzitsani kwa anthu a mitundu yonse amene akhulupirire abatizidwe. Choncho chifukwa chake taonapo mkulu uyunso amene iyeyi anali pa ulendo pamodzi pa galeta ali kuyenda pamene ali kuphunzitsana mawu ndi atakhulupirira mu nthawi imeneyi muja timanena kuti poyambirira amve mawu kenaka akhulupirire kenaka alape ndikudzafika nthawi yobatizidwa. Ataona mmene waphunzitsira ndi mmene walandirira mawu adafunsa kuti tsono chine chiyadi apa chifukwa chake anatsika sawiri na abatizidwa, koma izi zinachitika mu nthawi imene iwowo anali kukambirana. Ndiye kuti sikungatheke kuti munthu lero lino wavomereza nanena kuti ndifuna ndikabatizidwe, ndiye kuti munthu atsogolera tinene kuti koma monga zakhaliramu nanga sinyengoyi panopa ndi usiku ndiyebe tiyeneka kuti tikakubatizeni mawa, ndiye kuti mu buku tachokamo. Koma mu nthawi imene munthu wavomereza chifukwa chake tiona pompano kuti mu nthawi ya usiku dzulo lije tinaona abale wene kuyimirira usiku omwewo ananyamuka nawo kukabatiza. Chifukwa chani? Ndiye kuti mu nthawi iyi mzathuinso pamene anakhulupirira anaona kuti chindiretsa nchani madzi ndi awa anapita kukabatizidwa. Choncho zitithandizira kuti ndiye kuti pamene taphunzitsa ndi nthawi yomweyo munthu ayenekera kuti abatizidwe pamene iye wakhulupirira. Zikatithandizira kuti tikatsate monga dongosolo limene lidakhazikitsidwa. Ndiye kuti apa taonapo anthu angapo, ndiye kuti uja Nikodimo adamfuna adziwe mmene angabatizidwire, ndiye kuti adawuzidwa kuti chobadwa mthupi chikhala thupi, chobadwa muzimu chibadwenso muzimu. Ndiye kuti iyeyo adaonetsa kuti adakhulupirira na abatizidwanso. Ndiye kuti uyunso wabatizidwa pamene anali kuyenda nalalikira uthengawo. Izi zikutithandizira mmene tingachitire mmoyo wathu wa Chikhristu. Chifukwa chani? Tikatero tilupindula chifukwa sikungatheke kugwira ntchitoyi koma osabatizidwa. Ndiye kuti dziwani kuti tingokhala anthu othandiza amene malipiro sitingalandire. Ndiye okondedwa sikungakhale kwabwino kuthandiza iwe osakalandira ayi. Koma tiye tigwire ntchitoyi komanso tiyembekezere kuti tikalandirenso mphotho. Mphothoyo ndiwo moyo wosatha. Apa timaona amene munthu abatizidwa bwanji. Ndiye kuti tsopano apa tionapo kuti kodi nanga abatizidwa bwanji munthu. Ndiye kuti tsopano tionapo mmene anzathunso adachitira Machitidwe chapter 2 verse number 42. Pamene akhulupirira zimene angazichite, ndiye kuti tsopano tionapo mmene munthuyo angachitire. Ayenera kubatizidwa ndani? Ndiye kuti tiona mmene anzathunso adachitira pamene anali kufuna kubatizidwa. Zikutithandizira mmene ife tingendetsere mmoyo wathu wa Chikhristu. Tikuphunzitsana chonchi chifukwa chonena kuti zimatithandizira kwa ife amene tinabatizidwa pako kale tingovomereza mmene zinthuzo zikuyendera. Koma pali ena amene asanabatizidwe, kodi nanga ubatizo umenda bwanji? N'chifukwa chake tikhala nayo nthawi yoti tizithandizana. Tidziwa kuti pali ena amene amabatiza mosemphana ndi Bible. Koma apapa tikathandizika kuti tidziwe choona chenicheni cha ubatizo. Tawerengani buku limeneli la Machitidwe chapter 2 verse number 42. Pa verse yake ya 42. Ndipo anali chikhalire mchiphunzitso cha atumwi ndi mchiyanjano nkunyema mkate ndi mapemphero. Verse 43. Apa ndiye kuti tsopano taonapo kuti pamene iwowa anali kuphunzira mawu, chidafika nthawi yonena kuti tsopano zimene andawawuza zimene zingachitike. Takweseka mkoni pang'ono mu verse limeneli makamaka mutayambira mu verse number 38. Mu verse yake 38. Yeah. Koma Petro anati kwa iwo, lapani, batizidwani Yesu wa inu m'dzina la Yesu Khristu kuloza ku chikhululukiro cha machimo anu. Chabwino. Ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Pakuti lonjezano lili kwa inu ndi kwa ana anu ndi kwa onse akutali onse amene Ambuye Mulungu wathu adzayitana. Verse ya 40. Ndipo ndi mawu ena ambiri anachita umboni nawatandaulira ona anena.
mudzipulumutse kwa m'bado uno wokhotakhota. Pamenepo iwo amene analandira mawu ace anabatizidwa, ndipo anaonjezedwa tsiku lomwelo anthu ngati 3,000, vesi ya 42. Zikoma kwambiri. Pamenepa tinaona kuti mundime imene tinafika nayo ndiye kuti ndikutsindika pamene nkhaniyo idaliri. Taonapo kuti nthawi imene anali kuphunzitsa mawu ndiye kuti mawuwo pamene anamveka, taona kuti dongosolo lake latsatidwa kuti pakhala mafunso. Titani ndiye kuti nkhani yati lapani batizidwani. Abatizidwa bwanji? Ndiye kuti tione kuti ubatizidwa kwawo pamene anamva mawuwo ndiye kuti anabatizidwa ngakhale akutali. Ndiye kuti akutaliwa zimathandizira nthawi zambiri. Mwina anzanga mundichitirapo umboni. Nthawi zambiri mpingo kuti mwagula malo, simukakata kugula mchikatikati kaya mwa mzinda kapena mwa mudzi, timakakata kugula mphepete mwa msewu. Moti ambiri amene tachoka m'madera mwathu tichitirapo umboni kuti mpingo wathu nthawi zambiri tidamanga mphepete mwa msewu. N'chifukwa chani atsogoleri mmamanga mphepete mwa msewu? Taonani kuti anzathu ena amene anali kudutsa ndiye kuti anakhweta nalo amene mujamo. Ndiye kuti pamene amva mawu amakhudzidwa mu nthawi yomweyo. Ndiye kuti munthu chanali kudutsa njira, ningolowa apa ndithandizike nawo kuti mwina nione mmene amapembedzera, namva bwino mawuwo. Ndiye kuti munthu uja wakhulupirira amabatizidwa nthawi yomweyo. Ndiye mawu amati kodi nkutheka munthu kwangupita lero mubatizidwa? Kodi lemba Luka mbiramu ubatiza lero lomwe nkolakwika? Tione kuti munthu ayene kubatizidwa chifukwa wamva chani manthuyi mawu. Izi zatithandizira mmene ife tingendere. Choncho ati ndiye kuti pamene anachita izizi ndiye kuti anabatizidwa anthu ambiri. Anali chikhalire mchiphunzitso. Ndiye kuti ikatero nthawi aziphunzira mawuwo nthawi zonse. Zikatero ndiye kuti anthu awa ali oyendera kuti abatizidwe. Ndiye kuti kubatizidwa n'chinthu chofunikira kwambiri kuti munthu uja adziwike pamaso pa Mulungu, chifukwa wafanana kuti walembetsedwa ntchito. Ndiye kuti ulembetsedwa ntchito kumakhala konena kuti munthu uja waukaonekera kankonfesi kuja amulembe chimodzimodzi. Pamene munthu abatizidwa ndiye kuti wafanana kuti walembedwa ntchito. Ndiye kuti tsano choti achite nchiyani? Ndiye kuti tsopano ayamba kuyenda mmoyo wa Chikhristu naphunzitsidwa zimene ziyenekera kuchita. Ndiye kuti akamaphunzitsidwa zimamthandizira munthu uja kumakula mmoyo wa Chikhristu. Muja anaphunzitsira anzathu dzulo kuti pamene munthu abadwa amakula pang'ono ndi pang'ono. Ndiye kuti kenako amayambira kumwa madzi kamwana kaja, kenaka amayamba kumwapo phala, kenaka sima. Ndiye kuti zikafika nthawi ngati imeneyi chimodzimodzinso pamene munthu abatizidwa ndiye kuti amayamba kuphunzira pang'ono ndi pang'ono, kenaka amakula mmoyo wa Chikhristu. Tsono kuti munthu ayambire kukakuliratu kenaka nkukabatizidwa ndiye kuti zilusemphana ndi imene Baibulo lili nkulankhulira. Koma munthu abatizidwe pa nthawi imene iye wamva mawu. Ndiye kuti tsopano izi zikatithandizira kusiyapo ntchito zimene tinali nkuchita zoyipa. Tiye tioneni mu Colossians chapter 3 verse number 10 pamene tionapo mmene munthu angachitire kuti kodi amakhalabe mmoyo umene anali nawo kale, chifukwa nkutheka kuti tabatizidwa koma tiupitirirabe kuchita zoyipa. Ndiye tiye tioneni kodi atilankhula bwanji buku limeneli. Colossians chapter 3 verse number 10. Pa vesi yake ya 10. Verse number 10. Ndipo munavala amene ali kukonzeka kuti akhale nacho chizindikiritso monga mwachifaniziro cha iye amene alenga iye. Verse 11. Yeah. Pamene palibe Mhelene ndi Ayuda, mdulidwe ndi kusadulidwa, watchedwa wakunja, sikuti kapolo, fulu, komatu Khristu ndiye zonse ndi zonse. Verse ya 12. Chabwino.
Chifukwa chache valani monga osankhika a Mulungu, woyera mtima ndi okondedwa, ndi wachifundo, kukoma mtima, kudzichepetsa, chifatso, kuleza mtima. Vesi ya 13. Tiyende namba 14. Koma koposa izi zonse khalani nacho chikondano, ndicho chomangira cha mtima wamphamvu. Vesi 15. Zikoma kwambiri. Apa taonapo mmene tingachitire pa umunthu wathu, kuti pamene tabatizidwa ndiye kuti tiuvule umunthu wakale umene tinali nawo. Tiyelekeze kuti pamene munthu uja amabatizidwa ndiye kuti amakhala kuti iye ujayo akufanananso ndi imene imfa amachitira munthu. Munthu akafa amamuyika yense, choncho ngati kulowa m'madzi muja, akatulukamo wabadwa watsopano. Ndiye kuti tsopano munthu awiyi avule umunthu wonse umene anali nawo wakale, navala umunthu watsopano. Ndiye kuti munthu watsopanowu m'mayendedwe wake, m'makhalidwe wake, akhale woonetsa zitsanzo zabwino zimene iye ali nkuchita. Chifukwa nkutheka kuti munthu wabatizidwa ndithu, koma ndiye kuti mchitidwe wathu nkukhalanso umene tinali nkuchita kale, ndiye kuti sitidabadwe mwatsopano. Koma ngati tibadwe mwatsopano ndiye kuti tichotse umunthu umene tinali nawo kale, tikhale mmoyo watsopano. Ndiye kuti awa ni malangizo amakhalidwe wathu mmene tingachitire. Izi zikutithandizira kuti tikakhala anthu amayendedwe abwino pakati pa osiyanasiyana ngati akunja. Mwa Filipi, Filipi chapter 1 verse number 27, pamenepa tatiye tioneni mmene tingachitire mayendedwe athu, makamaka mmene tingakhalire ifeyo akhristu. Tawerengani pamenepo mmene tingachitire mayendedwe athu. Filipi chapter 1 verse 27. Chokhachi mayendedwe anu ayenera uthenga wabwino chabwino wa Khristu, kuti ndingakhale ndili nkudza ndikuona inu, ndingakhale ndili kwina ndikamva za inu, kuti muchilimika mu mzimu umodzi, ndi kugwira pamodzi ndi moyo umodzi, chikhulupiriro cha uthenga wabwino. Verse 28. Zikoma kwambiri. Apa taona kuti watuza mmene ifeyo tingakhalire pamene tabatizidwa, kuti mayendedwe wathu akhale woonetsa uthenga wabwino. Ndiye kuti machitidwe wathu akhale woonetsa uthenga wabwino. Ndiye kuti zithandiza kuti inuyo pamene mabatizidwa, ngati muonetsa zipatso zabwino, muonetsa makhalidwe abwino, ndiye kuti simungalalikire mochitutenganso Baibuloli. Koma chifukwa choona ntchito zanu zabwino, ena amakhulupirira nakutsatani kenako nkukabatizidwa. Ndiye kuti inuyo mwaonetsa kuti tsopano mayendedwe wanu akuyenera uthenga wabwino. Uthenga wabwinowo nkuchita zimene inuyo mwaonetsa pamene mwasiya zimene zinali zosayenera pakati pa akunjawo. Ndiye kuti pakhale kusiyanitsidwa inuyo ndi akunja. Mayendedwe wanu ayenere uthenga wabwino, kuti pamene iyeyo ngakhale ali kutali, koma akaona ntchito ino zabwino zimalemekeza Mulungu. Koma ngati inuyo muchita zoyipa, mumanyozetsa dzina la Khristu. Ndiye kuti munthu akabatizidwa, tiye tione pomaliza mwa phunziro lathu kuti kodi kuyipa kwa kukhala osabatizidwa. Matthew chapter 3 verse number 16. Apa tikuonapo vuto la kuti munthu osabatizidwa, ndiye kuti chikhulupiriro angokhulupirirabe, kumva nkumamvabe ndithu, koma tsopano nthawi yoti abatizidwe sakuyipeza mwa yekha. Ndiye kuti tsopano kuyipa kwake nkwakuti munthu amene amangokhulupirirabe koma osachita chinthucho. Okondedwa anzathu mulipo amene mwina timagwirapo ntchito, kaya kulima, kaya ayi, mwina timagwira ntchito zaboma, nkukalembetsa dzina chabe, koma osamakagwira ntchitoyo. Anzathu amene mmalima, taonani kuti tiyelekeza ngati anzathu amene timafanizana kukapeza ganyu.
tikamapeza ganyu uja timafuna tipindule. Ndiye inuyo nkupita pamene pajapo mzana akulima inu nkangulima nawo, ndiye kuti tsopano manena kuti akomabe mango akuthandizani. Ndiye kuti zikufanana kuti amene timangopembedza nkukhala khama ndithu mu mpingo osamajomba koma osabatizidwa, koma nthawi iyi ndiye kuti simngatani kodi simngapulumutsidwe. Mwafanana munthu onguthandiza olima okalandira wina. Tawerengani Mateyu chapter 3 verse 16. Ndipo Yesu pamene anabatizidwa, pomwepo anatuluka m'madzi, ndipo onani, miyamba inamtsegukira iye, ndipo anapenya Mzimu wa Mulungu wakutsika ngati nkhunda nudza nuthira pa iye 17. apa ndiye kuti mmene Yesu uja anabatizikira zinayende choncho kuti kumwamba kudatseguka, ndiye kuti sidakwaniritse kuti tsopano zionetse ulemerero wake. Koma mu vesi imene timayifunayo makamaka pofitiriza monga mujenenera monga mwa nkhani yathu, komabe tapezani Marko chapter 16 verse number 15, ndipo pali nkhani yathu imene timanena kuyipa kwa kokhala osabatizidwa. Apa timaona ubwino umene Yesu Khristu anachita poonetsa chitsanzo chakubatizidwa, koma kuyipa tioneni mu Marko chapter 16 verse number 15. Timafuna timalize pamene panza kuyipa kwake. Verengani Marko 15 verse 16 verse ya 15. Yeah. Ndipo ananena nawo, mukani ku dziko lonse lapansi, Chabwino, lalikirani uthenga wabwino kwa olengedwa onse. Amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, oho, koma amene sakhulupirira adzalangidwa. Verse 17. zikomo kwambiri. Timafuna tione monga mene nkhani yamalizidwira kuti atiuzabe motsindika kuti mukani pitani phunzitsani, ndipo amene akhulupirira abatizidwe, koma amene sabatizidwa ndiye kuti kwa iye kulibe moyo wosatha, ndiye kuti wangufanana ndi munthu wothandiza. Apa timaona mmene munthu angachitire kuyipa kwake ngati sabatizidwa. Choncho taphunzira chani mu phunziro lathu? Taonapo kuti tiyenekera kukhala anthu wolalikira uthenga, ndipo pamene munthu akhulupirira abatizidwe, ndipo pamenepo avomereze kenako alape nkubatizidwa. Ndiye kuti kuyipa kosabatizidwa ndiye kuti kapena ubwino obatizidwa ndiye kuti munthu uja amavala Khristu, ndiye kuti zikatero zimamuthandizira kuti iye alumikizane ndi Mulungu. Komanso taonapo kuti amene ayenekera kubatizidwa ndani? Ndi munthu amene iye wavomereza, komanso ndiye kuti munthuyo ni wamkulu, osati kwa munthu amene iye asanabadwe ndiye kuti angodutsa amanena kuti palibe kufunsidwa. Koma tiyenekera kuti tiyankhe mafunso amene ifeyo tichite pofanana ndi mmene timagwirira ntchito. Sitingagwire ntchito tisanavomereze, tiyenekera kuvomereza. Ndiye kuti taonapo ubwino wakuti munthu akabatizidwa ndiye kuti akateropo amapeza moyo wosatha, koma ngati sabatizidwa ndiye kuti chilango chili kwa iye. Tere monga mwa phunziro limene lapatsidwa kampata kochepa, tidziwa kuti ndisira pomwepa. Mulungu wodziwa kudalitsa adalitse pa phunziro limeneli lero ndi nthawi zonse. Ameni. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe, ndiye wakuona wopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe, ndiye wakuona